Arrêtons-nous 5 minutes sur cette ravissante vivace appelée Cephalaria gigantea ou scabieuse géante. Elle fait partie de la famille des Dipsacacées, comme les scabieuses et les Xuxises par exemple. Et elle porte bien son nom de géante, car vous voyez cette petite sauvageonne, comptez que moi je culmine un peu à 1,69 m, et bien celle-là elle me dépasse très franchement jusqu'à plus de 2 mètres. Donc, elle culmine jusqu'à plus de 2 mètres, mais n'ayez aucune crainte, sa tige est très robuste, donc elle n'aura pas besoin de tuteur. Évitez peut-être tout simplement de la mettre en plein vent, où là ça risquerait peut-être de casser les tiges, mais dans l'absolu tout va bien. Alors on plante des vivaces pour avoir des fleurs. Et regardez ici, ces grandes fleurs blanc crème, qui ont d'ailleurs tendance à attirer un bon nombre d'insectes butineurs dessus. Pour la plantation, c'est assez simple. N'importe quel sol, du moment qu'il est assez riche, même des sols qui restent un peu détrempés, ça lui convient. Des sols qui sont un peu drainés, ça lui convient aussi. Elle n'est pas très regardante là-dessus. L'exposition, plutôt plein soleil. Au niveau de l'entretien, juste couper les hampes florales aux alentours de l'automne, sauf si vous voulez garder un peu l'inflorescence séchée. Mais sinon, rien d'autre de plus à prévoir. C'est une plante qui est finalement très accommodante. Elle se fiche un petit peu du sol. Si vous la mettez au soleil, tout va bien. Pas besoin vraiment de tutorage si vous la protégez des vents froids. Et puis surtout, c'est assez sauvage, donc ça va être très rustique. Elle va se ressemer un petit peu partout. Et finalement, malgré sa taille, ne pas prendre tellement de place. En effet, déjà ça va mettre un certain temps à vraiment bien pousser. Elle va d'abord faire son système racinaire avant de devenir très très grande. Comptez 2 ans pour avoir vraiment une belle hampe florale, mais de toute manière, elle va pousser surtout en hauteur et finalement assez peu en largeur. Ce qui permet ainsi de la mettre finalement au milieu d'autres fleurs.